Inilah alasan mengapa AC harus dibersihkan. Yang pertama, filter AC yang kotor dapat mengumpulkan debu dan polutan yang mengurangi kualitas udara dalam ruangan, menghilangkan bau tak sedap. Debu dan kotoran yang menumpuk dapat menyebabkan pertumbuhan jamur dan bakteri. AC yang kotor memaksa mesin bekerja lebih keras untuk mendinginkan ruangan, yang dapat meningkatkan konsumsi listrik. Dengan membersihkan AC, efisiensi energi dapat meningkat, sehingga biaya listrik menjadi lebih rendah. Semoga video ini bermanfaat